Na ni. Dyma'r maen chwif, enw arall ar y garreg enfawr yma sydd yn dyddio gyda llaw mewn nhwtha un ôl I oes yr ia, ydy'r garreg siglo, oherwydd I bod ti, pan mae'n stormus, yn siglo yn y gwynt, ac os gredwch chi hynny, fe gredwch chi unrhyw beth. Fe safodd Dr William Price ar y garreg yma, fo fel y cofiwch chi'n dda, ddyfeisiodd gorff losgi, sefyll ar y garreg, ac anerch yr hael. Roedd o'n ddyn od iawn, a sôn am bobl od, mae cerrig yr orsedd yma yn braw o'r ffaith fod Iolo Morgannwg wedi bod yma hefyd, ac ar y garreg yma y safodd mabon ac areithio i'r cannoedd oedd yn edrych ac yn ei wylio fo. Mae'n reswm da arall pam dwi wedi dod I fan hyn, oherwydd mae'n olygfa wych o'r fan hyn o dref Pontypridd. Dyn ni'n fod I gymrydwyo mewn capel, ond dwi am wneud. Y hoff emyn chi? Ie, na fe, ie. Wel, nid emyn yw anthem yw, wel. Dwi'n ddim yn canu hwn bob di sy'n. Dwi'n yn siŵr beth i'ch galwch chi nawr, Mrs Davies neu Aunty Fai? O, galw fi Aunty Fai, mae pawb yn galw fi Aunty Fai. Fes neb yn galw fi, dyn nhw ddim yn nabod I, fel Mrs Davies. Dych chi fod na'n deithau faint I hoed chi? Wel, weda ie. Os da chi'n dymuno, ie. Os da chi'n dymuno. 90, fe. Os yma'r iechyd? Wel, di bod ddim rhan peth nawr ag oedd e. Na, wel, mae'r wytro ned yn dweud. Da chi wedi byw yma ar hyd eich oes? Oedd y Celig Enid. Di'r lle di newid gryn dipyn? O, di. Yn yr un amser, fel. Nawr, wedi newid. Lot. Beth fyddech chi'n ddweud ydy'r newidiadau mwyaf Aunty Fai yn y cylch yma? Wel, lot o Gymraeg wedi dod nawr, ti fel. O'n I ddim yn siarad lot o Gymraeg pan o'n i'n blant. Oedd mam yn siarad, ond o'n nad. Oedd e'n Saesneg I gyd. A wedyn oedd mam yn siarad yn Gymraeg. Nawr, dwi'n deall fod yr achos wedi dechrau, nid yma, yn y Tabernacl, ond yn y Carpenter's Arms. Ie, na fe, lan yn y long room o'n i'n gael o. Oedd y lle dechreuodd y capel. Ie. Da chi'n cofio beth oedd yn digwydd yn y Carpenter's Arms? Wel, o'n i ddim... Yr unig peth oedd pan oedd nhw'n cael dawnsio na. Oedd twll bech yn y drws, achos y drws o'n i'n mynd. Achos yn y lle oedd nhw'n cael yr Oddfellows, clwb yr Oddfellows yn edrych drwy'r twll na. A wedyn pan oedd y dawnsio, y bol fel nhw'n gael o brynu. O'n i fel plant yn mynd lan y stairs, trwy'r ffenest bach yn. Oedd eich ewyth o ddim yn dilynol yno? Oedd, doi, a werth y pen y wrth. A wedyn ni, neu oedd fe. Oedd e telynwr i'r royalty.